Andrè ci siamo andrè intenzione giusta giù sempre giù sempre ah adesso ragazzi facciamo il cappottone a tutti prende però cambiamo dai non facciamo più orto dio Matteoni non era Matteoni andrè non vorrei dire ma hai cacciato il bestemmione hai cacciato il bestemmione dai andiamo vai oh le pacchette alle palle andrè oh oh vede riprendi tempi ecco calci e ott ecco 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 Grazie per la visione!